Aallakaatitap akunnerani aallakaatissimasavut eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sapaat decembarip ulluusa 18-iat kikkummita isikkamik arsaannermi nunarsuarmi pissartanngussaqaat. Arsaannermik arsaatunik isiginnaarnermik nuannarisaqarluartumik maani isersimaqateqarpugut Nitsa Lyberth Mørch kiisalu Jørgen Boesen, tikilluakuttooritsi. Qujanaq. Timersuummi allami arsaq isikkamik attorneqartuuppat taanna kukkusutut immaqa nalilerneqassagaluarpoq. Assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut U20 tassa inuusuttut qanittumi Mexicomut unammiartortussanngorput. Sungiusaasuat Angutimmarik Kreutzmann angalanissaq pillugu maani nassuiaartorluni aamma isersimaqataavoq, tikilluakuttoorit. Neriuut qamittussaanngitsutut taanna isigisarparput, kisianni aamma inuunerup ilaa qamitigassaqaleriataarsinnaasarpoq. Maannami tassa decembarip qaammataani juulleriartornerani qaammaquterpassuit ikumapput. Ikuallattoornissaq pinaveersimatinniarlugu qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu Nuummi qatserisartunut ajutoorfimmi aqutsisuusartoq Jens Dahl maani aamma isersimaqataavoq, qanoq ikuallattoornissaq pinaveersimatinneqarsinnaanersoq oqaakkiartorluta aamma tikilluakuttoorit. Qujanaq. Fjernsynili qaminngikkallarsiuk, illoqaallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuppassuit millionilikkaat nunarsuarmi malinnaaffigisaat aamma oqallisigeqisaat aamma uagut maani ilannguffigiinnariannguartigu, tassami VM-imi arsaalluni maanna unammersuartoqaleruttorpoq. Nitta, kiatikkut takusinnaavarput kikkut illersarneritit. Soormita? 94-imi Brasiliami ukiinikuugama, AFS-erlunga. Taava taamanikkut timmisartorsuarluta Brasiliap tungaanut qallunaat taamani ingerlaqatigigakkit. Qallunaamik sanileqarama taamani aatsaavissuaq inuutilluni timmisartortoq. Taava taanna kiisami sinileruttortoq nangiarunnaarluni unnuaannarsuaq timmisartup iluataartuinnarsuaq nillerratileriataarnikuugami. Taamani sunaaffa USA-mi VM-ertoqartoq Brasiliakkut Italialu finalemi naligissuarlutik straffeqattaarlutik, ajugaanni pissartanngorniuttut, taava Brasilia sunaaffa ajugaasoq. Sulisut Brasiliamiorpassuillu nillerratileramik pississaartorsuanngorlutik timmisartup iluani qittassuaalerlutik. Taava taamani uanga tupigisorujussuullugu imaallunga kakkaammi aasiit. Tikikkama angajoqqaarsiassakka, ilaqutarsiassakka, iggiaqanngitsut, qaattakut, aqqusineq, karnevalerfikoq. Taava tassanngaanniit misigilerlugu kakkaak sunaaffa taama, qanoq, pingaartinneqartigisoq, pingaartorsiortigisullu. Ukioq naallugu nuannisaatigaavut qittatigalugit. Aap. Brasilia sisamassaa verdensmesterinngormat. Aap. Taamaammat illersortuaannalernikuuakka. Aap. Illersuisarnerit taanna uterfigeqqikkumaarparput. Jørgen, illit kikkunnit illersuinerit takujuminarnerulaarmat aperilaartariaqarpassi. Tassa Tysklands træneriata atisai assigalugit atikkersorsimavunga massakkut. Soormita Tyskland 1980 qeqqata missaanni arsaat isiginnaarlugit taamanikkut Mexicomut unammisoqaqqooqqaarunaqaaq Jørgen Klinsmann atereeriarakku assut nuannaartoqalerakku Vesttysklandiugallarmat taamanikkut. Taamanikkullu Vesttyskland illersortalerakku malinnaaffigilerlugillu. Taava oqaluttuarisaaneq aamma kingumut qiviarlugu tassa imaannaanngitsumik arsartarsimagamik, 60-ikkunniilli. Nitta, illit uterfigeqqilaariarutsigit tassa, eqqaareerpat Brasiliamiut nuannattorujussuit Brasiliamut taamani tikillutit. Kisianni tassa ulluinnarni inuunerani Brasiliamiut arsaattartuminnut inooqataanerat illit qanoq oqaatigineqarsinnaava? Inuuneranniittorujussuugami sumiikkaluaraanni tassa arsaattut. Qanoruna. Inuunerannut isumaqartorujussuugami. Taavalu ukua nuannequtaasarami, Brasiliamiut una nunagisartik pillugu. Taanna pillugu, soorlu ajugaasoqaraangat erfalasortik ila takutinneqarluni. Tassa taanna Brasiliamiut tamarmik ajugaasaramik. Uku arsartuinnaanngitsut immaqaluunniit, tassa timersortuinnaanngitsut kisianni tassa nunat tamaavimmik. Aamma timersortartut taanna pingaartittarpaat tassa nunartik pillugu ila. Taanna ajugaanissartik tassa Brasilia pillugu. Taamaammat akuuffigalugu misigalugu aallaqqaammut inuusuttuaraalluni tupinnalaartorujussuulluni kisianni malugilerlugu taanna Brasiliamiuunertik qanoq pingaartitsigigaat taavalu persuarsiutigigaat. Tassa misiginikuugaanni nunami tassani nalunngisakka Brasiliamiinnikkut tamarmik tassa utertarput aamma brasiliarsuarlutik. Namminermik Brasiliamiut ukua arsaattartui arsaatsillutik nammineq najullutik isiginnaarnikuuigit? Aappi, tassa ukiuninni illoqarfigisanni taamani unammisussanngorami. Taava isiginnaariarnikuuvunga. Taamani Jugoslaviamut landskampertut, tassa Romariokkut, Rivaldokkut isiginnaarnikuuakka. Kisianni isiginnaarakkit fjernsynimi ila allaanerugami taava stadionerujorujussuaq. Taamanilu kiassuarluni. Alanngut inissaarussimasut naalliussuarlunga isiginnaarpakka isiginnaarusungaarakkit. Tassa Brasiliami aamma ilisarnaatigisarpaat ila samba taanna. Tumorparpaarpalaarsuaq nuannattoqittattut. Misigisat taamani qanoq ippa? Tassa ukiut naava, ukiunera tamaaviat soorlu arlaanni diskotekimiissimavugut imaluunniit koncertini aqqusinermiluunniit soorlu imerniartarfeeqqani imaluunniit aqqusinermi karnevalertuni. Tassa naggasertuaannavippaat nipilersuutit suut tamarmik festi unereeraangat tassa sambaatigalutik, tetracampeão tassa sisamassaat taamani mesterinngorami. Ukiup naavaa tassa festini taamatut taamaaliorrattuaannarlutik. Tassa pingaartorsiutigalugu sambarallutik. Tassa nunarpassuupput maanna nunat 32 peqataapput. Euro tillit Tyskland nunarpassuit akornanni soormi Tysklanderpiaq illersugaalersimavit? Tassa, taanna. Taanna tunngavigineruvoq Jürgen Klinsmann. Kisianni aamma taava tyskit oqaluttuarisaanerit qiviarlugit inuit suliaminnik arlaannik aallussisarnerat. Arsamik aamma tassani ersittarnikuugama ukiorpassuit holditut nøglespillereqarnatik qallunaatut taallugu. Tamarmik imminut ataqatigiillutik, tamarmik imminut isumalluutigalutik. Nunani allani soorlu Brasiliakkut, Portugalikkut, Spaniakkut takusarparput immikkut arsartartui utaqqeqqattartut. Kisianni tyskit ataatsimut ilungersorlutik, taavalu VM-ertinni arpannerpaasarlutik, VM ingerlanerata naallugu. Taava tassani takusinnaasarparput qanoq imatut nilliasorsuunngikkaluarlutik uteriitsorujorujussuullutik 2014 tungaanut qummuineq ingerlapput. Massakkut ajoraluartumik VM-imiit angerlajaarput. Angerlajaarput. Aap. Kisianni taava tassa Tyskland illersugarileraakku, nammineq najuullutik tyskit nunanut allanut unammisartut isiginnaarnikuuigit? Brasiliami VM-ermata Hamburgimukarluta isiginnaariarparput Argentinamut finalertut. Taamanikkut Argentinamut ajugaapput. Tysklandimiikkaluarluta kisianni malugivarput taanna pissanganaq kiagunnersuneq inuit aallaamarrattut inupparparpassuit Hamburg Stadioniani. Aap. Immaqa aamma Brasiliami illersuisut ulloq taanna aamma maani nuannerpallaanngikkaluamik eqqaamasarpaat. Tassa, puigugassaanngilaq. Sivitsimajorsarmata. Joo. Puigugassaanngilaq ulloq taanna. Aap. Taava VM-imut atatillugu Brasiliamiut sukkununa allaassuteqaramik taamarsuaq nunarsuarmi nuannerisaagunartut. Oqartarput sambarlutik arsartartut, ila arsalerillaqqissutsimikkut, taavalu immaqa imminut taanna ataqatigiinnermikkut, taavalu sukkanermikkut, taavalu immaqa soorlu målernerminni aamma soorlu isiginnaartut mininnagit aamma qitinnermi arlaannik ila takutitsilaarlutik persuarsiuttarneri, nuannaalaqqinnerilu immaqa taakku nuannarisaalluartarput. Aa. Joorut eqqaareerpat una tyskit nunanut allanut unammisartuisa imminut iligiittut piumaffigeqatigiittarnerat aamma tusaamasarujussuarmik ilaqanngikkaat tassa. Taamatut nuannarinnittunik allanik illit naammattugaqartarpit taannarpiaq pillugu tyskinik nuannarinnittunik? Tassa Facebookeqalereernerit kingorna maluginikuuara taanna saqqummiunneqaqattaartartoq. Nunat allat unammisartui VM-imi peeraangata patsisiginiarneqartarpoq ataasiakkaat inituallaartaqimmata nunat tusaamasaassutai. Taava taanna kingullertigut saqqummiunneqartorujussuunikuuvoq tyskit holditut arsartaramik. Aamma 1970-ikkunni Karolineka oqarnikuuvoq arsarnima naalisarlugu oqaatigineqarsinnaavoq inuit 22 90 minut arsarunit naggataatigut tyskit ajugaassapput. Nitillimmi qanoq ilimasuuteqarpit? Brasilia ajugaassasoq. Neriuppunga Brasilia ajugaassasoq pissutigalugu ukioq manna immikkuullaaqqutigigamiuk siullermik Pelé, taanna massakkut perulalluni napparsimanera, qanoruna. Taanna pillugu soorlu ajunnginnerani misigitikkusunnarpoq taanna Brasiliami nunarsuarmi arfinilissaa pissartanngornera. Aamma massakkut immikkut persuarsiutaagami Brasiliarmiut ilaanni Lula præsidentinngoqqeqqammerami. Taamaammat isiginnaartuni una takussaavoq persuarsiullutik tassa nuannaarnermikkut ilannguttuaannarlugu Lula præsidentinngoqqinnera. Taava oqartaramik tassa Brasilia massakkut ajugaassappat tassa Brasilia uteqqissaaq. Taamaammat ajugaassaguni assut immikkuullarittussaavoq. Tyskland ajugaasinnaajunnaarpoq ukioq manna. Takujumaarparput ukiut sisamat qaangiuppata. Arlaannik maanna ilimagisaqalereerpilli Jørgen? Franskit imaassinnaavoq massakkut verdensmesterinertut paariinnarat. Kisianni aamma tuluit imaassinnaavoq tupaallatsitsisut. Aap. Taanna timersuut ukiorpassuarni inuppassuarni nuannarisaavoq. Tassa nunarsuarmi isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttarneq tassa ukiorpassuit ingerlanikuuvoq. Taamaattumilu oqaluttuassartaa kingumut qiviarlugu maannakkut ilanngutassiannguamik takusaqalaassaagut. Isikkammik arsaalluni nunarsuarmi pissartanngorniunneq ukiut sisamakkaarlugit ingerlanneqartartoq ukioq manna Kangia Qiterlermi tassa Qatarimi ingerlanneqarpoq. Nunarsuarmi pissartanngorniunneq siulleq tassa FIFA-p aaqqissugaanik 1930-mi ingerlanneqarpoq. Tassanilu Uruguay nunarsuarmi pissartanngorluni. Nunarsuarmi pissartanngorniunnerit 1930-miilli ingerlanneqartalerput. Sorsunnersuulli aappaata nalaani marloriarluni unammersuartorinngilaq. Taamaakkaluartorli 1930-miilli ukiut sisamakkaarlugit unammersuartoqartarluni. Ukioq manna unammersuarnermi nunat assigiinngitsut 32 aallartitaqarput. Pissartanngorniutivinnissarlu decembarip ulluisa 18-ianni ullup qeqqanut ingerlanneqassalluni. FIFA-p aaqqissugaanik nunarsuarmi pissartanngorniunnerni Brasilia medaljeqarnerpaavoq. Tassami tallimariarlutik nunarsuarmi pissartanngornikuugamik. Aappaattut Italia Tysklandilu tamarmik sisamariarlutik nunarsuarmi pissartanngornikuusut. Tassa immaqa tamassa nunarsuarmi tamani TV-mi aallakaatitseqattaarnerani oqaluttuusut pikkusuttaqattaaleruttorput. Niita, illit Brasiliamiut arsaakkaangata TV-mi oqaluttui aamma raatiukkoorrattarput. Kisianni oqaluttui qanoq illit eqqaamasaqarfigivigit? Tupinnarsuaarput soorlu aamma isiginnaaqatigalugit soorlu ilaqutarsiakka kammagulluunniit tassa suna tamaavia tassa persuarsiorsuarlutik sila qanoq. Qanoq nuannersumik festivalaaviutigalutik qanoq. Nuannersorujussuarmik silaannarmik pilersitsisarami qanoq uninngaffiunani akuuffigalugit. Aamma oqaluttui taamaakkami tassa taakku aamma tiguaangaatsiartarput soorlu ippassaq tusaatillatsiarpaat målertoqaraangat goal anerninnimi nungunnissaata tungaanut nilliarsuartarami, qanoq pikkunarsuartarput. Tassa massakkut erneralu Aviulu tassa unammissaangatta ullaarnganni tujuuluaralerluta isiginnaartaratsigit. Isiginnaaratsigu aamma tassa sunnerpara tassa aallartittallu tassa persuarsioqataasarpoq. Måleraangat niperput illugalugu tassa. Persuarsiorsuartarluta. Arsaq mikinerulaartoq atorlugu timersuut maannakkut sammisussanngorparput. Tassami inuusuttut U20-ni nunanut allanut unammisartut assammik arsarnermi tassa qanittunnguami Mexicomut aallartussanngorput, sisamanngorpaannguatsiarpoq. Joo. Tassa aallartussaapput Angutimmarik, angut assammik arsarneq pivallaartinnagu, arsaattunut aamma aatsaat tusarnaaqataalluartorujussuugunarassi. Illit VM-ertunik kikkut ilimagiviuk? Tassa massakkumut Brasilia ilimagaara, taava immaqa Frankrigimut finalernissaq taakku. Massakkumut takutitaat immaqa pitsaanerpaavoq, ullumikkut Portugali eqqaassanngikkaanni sinneri nivortik eqqunngitsooqqarpasikkaat. Kisianni taakku marluk ilimagisinnaavakka, taava naggataata Brasilia soorunami ajugaalluni. Aap. Jens Emil, timersortunut ajutsivallaarneq ajorunaravit. Aap. Qanoq arlaannik ilimagisaqarpa maannakkut? Tassa qangali taanna uanga aamma Brasilia illersugarigakku. Taanna aamma ilimagilluinnarpara, aamma isiginnaaraangakkit taamatut aamma arsalerillaqqinneq taanna arajutsinik ajorpara, taamaattumik kikkut finalerfigissaneraanni taamatut eqqarsaateqarnanga taamatut oqaannartarpunga Brasilia illersorpara. Aap. Ja, ja. Atu arsaq mikinerusoq taanna tikiinnariannguartigu. Angutimmarik, tassa assammik arsariartitsillusi aallalivippusi. Angalanissassi siunertaa taanna oqaluttuaqqaalaartagukku. Tassa VM angunneruvoq, taavalu una Amerikap Avannaani unammisaqattaarnerit, taakku avinnerata kingorna aamma taamaalinikuugami. Taava holdit marluk VM-imut angutussaapput, aap, Tysklandimilu, Schweizimiluunngikkunik Østrigimilu, nunat marluk aaqqissuisuussapput tassa aasamut pisussamut. Aap. Taava tassa taamatut unammiartornissamut periarfissaq qanoq takkuppa? Taava U20-qalernissaq aalajangiunikuuvoq ukiut marluk matuma siornaagunarpoq, taava taanna aamma håndboldertartut amerleqqinnissaat imalu anguniagaqaqqinnissaat taanna pillugu pinngortinikuuaa, taava Musalu sungiusaasutut. Tassa Musaraannguaq Ostermann Søholm. Aa, taava sungiusaasunngornikuuvugut aamma taanna nuannerpoq aamma tunniussorusunnarnermik inuusuttunut. Aa. Aamma tassunga angalasinnaanissassinut nunat tamalaat kattuffissuat, IHF, taanna aamma aningaasaleeqataangaatsiarunarpoq. Suu, tassa una angalanissaq tamaat akilertussaavaat, taava killeqalaarpugut soorlu arsartut 14-inissassagut. Aap. Sungiusaasut marluk immaqa fysisk. Tassa taakku. Taava killilerujussuuvoq aamma una kattuffiup saniatigut immaqa akissatigut sipaalaarnera taanna peqqutaalluni aamma taakku IHF-ip akiligaanni aallassaagut. Aap. Taava nunat sorliit maanna unammisussanngorpisigit? Puljemi siullermi USA-lu Guadeloupelu, taava Dominikansk Republik taakku unammisussaavugut. Taava illuaniissapput Mexicolu, Canadalu, Cubalu, Martiniqueluunngitsoq. Aap. Tassa angutit inersimasut VM-imut anguniukkamik ugguatigeqisatsinnik USA-mi kalaallit tassa ajorsarnikuupput. Inuusuttaat unammisussanngorpasi. Taakkumita qanoq issappat? Tassa taanna pissangagingaatsiarparput qanoq issanersoq, U18-imi taava takoqqammerpagut unamminartorujussuupput. Taava U20 taanna qanoq ilissanersut, Europamiunut ileqassanersut imaluunniit USA-miuinnaassanersut taanna apeqqutaanerpaassaaq. USA-miuinnaassappata unammillerluarsinnaassavagut. Taama uagut Musalu immaqa taama isumaqarpugut. Taava Europamiortaqassappata soorunami immaqa taanna unammillernarnerulaalissaaq. Uku arsartugut pikkorikkaluarput kisianni immaqa uku unammisaqattaarnerusarnerat arlaatigut aalajangeeqataasinnaammat. Taava neriuppunga USA-miittuinnaat. Aap. Ilaasinnaassasoq. Taamaasiuppugut. Qanormi aallarnissi oqqullugu piareersarnissamut periarfissaqarnikuuisi? Tassa aasaq inuit 30-ngajaat sungiusaqatigiissinnikuuvugut, taava massakkut kingullermik samlingerat 18-iinnaat tiguvugut. Tassani piangaatsialaarnikuugatta paaseriataaratsigu uku 16-ileeqqaartussat. Taavalu immaqa 16, 15-inik ukiullit ilaallutik. Taanna kisianni uku immaqa suli pikkorissiartortussat taakku takorusunnikuuagut aamma misiliitilaarlugit landsholdini qanoruna sungiusariaaseqartoq. Taamaammat amerlasoorujussuit sungiusartippagut. Taava massakkut Tassa 14-iinnaat aallassapput. Taanna. Marloriaannarluta sungiusarnikuuvugut aamma taanna pissanganarpoq. Landskampeqanngilagut taava taanna qanoq issanersoq pissanganassaaq. Aap. Taamatut aallartussanngorneq ukua toqqakkat akornanni, imaluunniit toqqagaasinnaasut akornanni, sungiusarnissamut piumassutsiminnik arlaatigut tunisinnerluni. Tassa taamaappasippoq. Amerlanerpaartaat sungiusarluarput aammalu immaqa taassuma kingorna sungiusarluarnerulerlutik. Soorunami immaqa ataasiakkaaqarpoq suli sungiusarluarnerusinnaasut. Taanna arlalerialaarluta taavarput gruppitsinni, ingammik qatsissumik unamminissamut taanna qasujaluaqqissaarnissaq pisariaqartillutigu. Tassa ila Mexico City qanormaa 2200 meterit missaani qatsissuseqarpoq silaannakilluni. Suu. Taamaammat formigitsikkusuttorujussuuvugut kisianni immaqa ila suli amigalaarpoq. Taanna iluatsissinnaappat holdi tassa ajorpasinngitsoorujussuuvoq. Taavalu immaqa Sopiontekip atugakuata peqartuugutta maskilerluta sungiusarsimasinnaasuuppata misilissimassagaluarparput kisianni. Aap. Taamaattoqanngilaq. Aap. Taava tassa inuusuttut ukua aamma ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata inersimasunut ikaarsaarumaarput. Ikaarsaariartornerminni qanoq piareersimatigipput ukua aallaqatissasi? Arlallit timimikkut piareersimalaarput, piareersimapput suli kisianni soorunami ila immaqa aatsaat iluamik nukkassarnialerput kisianni arsartariaatsitigut piareeqqapajaarput taamaallaat nukitigut taanna piareersarfigilluarunikku suli piukkunnarsiartussapput. Taava massakkut una U20 aamma piareersaatitut isigisussaavaat A-landsholdinut appakaannialernerminnut. Taamaammat attaveqatigilaarnikuuvugut A-landsholdini sungiusaasuallu qanoq forsvari allallu systemit isertereerniassagatsigu. Aamma qanoq ilai imermala amerlanerpaartaat tassa iluarsiartorput saarnagit kingulleq arsariaasia nuannersiartortorujussuuvoq. Joo. Pissanganassooq eqqartuinerput nangissavarput. Tassa aamma kalaallit aamma ukiut ingerlaneranni VM-eriartarnikuupput. Ukiorpaalussuit matuma siornatigut nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuusimasut ilagaat Sisimiormiut. Taakkunanngalu marluk Sisimiut timersortarfianni naapippagut. Tai qangamita måli uuma immannguaq qasiliisuussaanga. Assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunneq marluullutik misigereersimavaat. Karl Davidsenip 2001-imi Frankrigimi ingerlanneqarmat, Sivert Johansenillu 2003-mi Portugalimi ingerlanneqarmat. Anguniagaq angullugu pikkunaqaaq. Uanga sunaaffa ataasiaannarlugumi isigissaallugu aamma peqqissiminngeqaanga. Puigugassarinngisannik misigisaqarpunga. Nuannersorujussuuvoq. Kisianni aamma taanna anguniarneranut sungiusarnerpassuit. Atoqqaarlugit aatsaat taanna angunikuuara. Taamani nunatsinni sungiusartaraluaqalutik misilittagaqarnerujumallutik Danmarkimi najugaqarsimapput. Karl Davidsenilu 1996-imiit 98-imut Helsingørimiippoq suli nunanut allanut unammisartunngorani. Kisianni nunanut allanut unammisartuussagaanni unamminerit amerlanerit pisariaqartittaramik. Taannalu uanga anguniarsimavara taavalu piukkussimallunga John Jakobsenip taamani ujaaseqatigalunga Helsingør IF-imullu nuullunga. 2002-mi Palle Lennartip ikiorluarlunga idrætshøjskolertikkaminga. Taava tappavani sungiusartaleratta soorunami siuariaateqarnerujussuuvoq. Annakkak una puiunaatsinnerpaavara Sydkoreamoorlu tamaat 100 procenterama isillattuarama, straffi annakkakku aneqqippunga. Karl Davidsenip VM-eqataasimanini eqqaamasaqarfigilluarpaa naak målmanditut siullertut inissisimanngikkaluarluni aammali isiginnaarsimasunit suli eqqaamaneqartarluni. Suli ullumikkumut eqqaaneqartarpoq. Peqataasimanera aamma ukiorpaaluit qaangiukkaluartoq inummut akissarsiaqaatitut pissarsinartarami VM-imut ilaalluni ingammik timersortartuunikuulluni timersortartuulluniluunniit. Angunniunneriinnaagaluarpalluunniit aamma misigisassarpassuaqarfiusartoq Sivertip eqqaamalluagaasa ilagaat unammisassamik ilaat takugamikku. Amerikami angunniulluta isersimaartarfimmiilluta unammisassarsuarput isipiloorami. Landstrænererput taamanikkut tamatta tupiusungaaratta aammaluunniimmi nuigami Qilaaqaapinnga. Taqittorsuulluni. Ei. Sunaaffa 2 meter 32 unammisassarput Amerikami. Tamaat. U20 nunatsinneersut maanna VM-imut anguniutilermata assammik arsartartutoqaasimasut aperaakka inuusuttunut siunnersuutissaqarnersut. Taama ukioqarnermi ussernartummi nalunngilagut suusut. Kisianni landsholdiuniaraanni tamakku qimaqqasariaqaramik. Sualummik imminut takorluugaqartikkaanni suna anguniarnerlugu. Tassa taamaammat inummiippoq imminut piumaffiginerujussuaq. Taavalu piumassuseq, sungiusarneq, suleqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, taakku pingaaruteqartorujussuupput, misilittakkat saniatigut nammineq imminut qaangerniarsaraluni kisianni aamma ullut ataasiakkaarlugit. Nunarput sinnerlugu unammiartoraanni takutitsilluarnissaq taavalu tulluusimaarnissaq, inuppassuit sinnerlugit unammiartoratta. Tassa nalliuttorsuit maanna aallartereermata aamma tassa qaammaqutit kusanaqutaasaqisut tamassa aamma sumi tamaani pinnersaatitut atuutileruttorput. Tamanna pillugu maani qatserisartuninngaanniit sisorsimaqatigivarput Jens Dahl. Jensi, ukiut kingulliit qiviassagutsigit juullikkunni angerlarsimaffinnut qatserisartut orniguttariaqartarnerat qanormita akulikitsiga imaluunniit akuttutigiva? Qujanartumik imatut oqaatigisariaqarpoq taakku ukiut, ukiorpassuit matuma siorna taakku eqqarsaatigalugit ukiuni kingullerni annikinnerarsuanngornikuupput ukunani nalliuttuni ikuallattoornerit eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa taamaakkaluartoq soorunami tassa oqaqqaarneq ajorpoq qaqugu ikuallallunga takkutissaanga, taamaattumik soorunami peqalaartuartarpoq aamma ukua kisitsisilersornissaat eqqarsaatigalugit imatut oqarluaannarani ajunnginneruvoq ukiuni kingullerni annikinnerarsuanngornikuupput ikuallattunik orniguttarnigut juullikkunni. Aap. Tassa oqareerputit ikuallanneq oqaqqaarani aamma takkussinnaasarmat, ikuallattoornissaq taanna pinaveersimatinniarlugu iliuusissatut illit siunnersuutigerusussinnaavigit? Tassa assigiinngitsorpassuupput siullertut oqaatigisariaqarama una ikuallanneq taamatut aallartereernerata kingorna pissuserisartagaa piffimmi piffimmut allarujussuusarpoq. Taamaalillunilu uani ikuallattup sunaanera tassani peqqutaasartorujussuuvoq. Assigiinngitsutigut ukua juulleriartornerani tassa peqqutaanerusartut tassaasarput naneruutit, kransit, dekorationit, assigiinngitsutigut pinnersaasersorlugit tamakku pinningaarlutik takusartakkagut. Taakkunatigut tassa mianersornerunissaq qanoq ililluta ukua ikuallatnissaraluit annikillisissinnaavagut, tassa nammineerluta inuttut eqqarsarluarneq. Naneruutit atussagaanni soorunami mianersorneq tassa taanna aamma atorneqarluartartorujussuuvoq, kisianni aamma soorunami aamma juulleriartornerani aamma nalunngilarput assigiinngitsorpassuartigut piareersaatit ingerlakkaangatsigit ulappuserneq taanna pilersarpoq, taamaalillunilu aamma ulluinnarni mianersuutitassaraluit mianersuuttaraluarlugillu aamma puigortoorsinnaasartakkagut. Tassa tamakkuupput eqqumaffigisassat qanoq ililluta annikillisarsinnaavarput navianaat ikuallattoornissaq taanna pinaveersaarniarluta, tassa tamakku assigiinngitsut naneruutit mianersuunnissaat assigiinngitsullu kransit qanoq ilillugit inissinneqassappat, kransit aamma soorunami sivisuumik uninngasimatillutik paneriartornerani aamma navianarsiartortarput. Taamaalilluni naneruut nammineerluni qamittartuusimanngikkuni arlaatigut kransinut apuukkuni taava tassa ikuallattoornermi aamma annertuumik siaruaassinnaasumik kingunilummik takkutissinnaasarpoq. Tassa tamakku mianersuutassaapput. Maaniuna aamma nerrivimmi nassataaqalaartutit taajuna, imaluunniit qillarassaatit puukkuat eqqaanarpoq. Suu. Kisianni taamatut ikuallanneq annertusitinnagu taanna sakkugineqarsinnaasoq ilaginnguatsiarpaat. Tassa taama ukua ikuallattut aallartikkaangamik, aallaqqaammut soorunami annikitsuararsuarmik pillutik aallartittarput. Kisianni suneqanngikkunik taava tassa sukkasoorujussuusarpoq kissap pilersikkiartornera silaannaq naammattut pigitillugu. Taamaattumik piffissaagallartillugu annikilluutillugu nammineerluni piareersimasuuteqarsinnaaneq soorlu una igalaanut qillarissaat taasnikuusimasoq tassa taanna imermik immerlugu sillimasuutitassatut tassa taanna uanga piareersaatiginikuuara. Taamaattumik angerlarsimaffimmi taanna pitsavissuuvoq arlaatigut qanorluunniit pisoqaraluarpat serpalittaatigisinnaagakku ikuallattut tungaanut. Taamaalillunilu piffissaagallartillugu siaruaatinnginnerani periataarneq ingerlanneqarnerani tassa qamissinnaallugu. Aamma una Malertunnguaq nerriviup qaavani ilisimasoq aamma takutikkusullugu nassataat. Suu, tassa angerlarsimaffippassuit ikuallattoornissamut kalerrisaarutit assigiinngitsutigut tassa ukua putsumik malussaateqarlutik nilliasaateqartarput. Tassa taakkulu aamma nipitoorujorujussuullutik. Inuppassuarnik inuit ajunaarnissaraluannik tassa taakkua aamma annaassisuupput. Taamaattumik tassa pingaaruteqartorujussuupput tamakkua aamma kalerrisaarutit piginissaat. Taavalu aamma nalunngilara aamma arlaqarput piginnittut kisianni aamma pingaaruteqarami batteriit ilumut ajunnginnersut misissortarnissaat. Pingaartumik massakkut aamma juulleriartorneq taanna eqqarsaatigalugu, ilumut ajunnginnersoq misissortarnissaa. Taamaattumik aamma massakkut piffissanngoqqavoq angerlarsimaffimmi peqarsimagaanni misissulaarnissaa ajunnginnersoq. Peqanngikkaannilu aamma pisiniarfinni assigiinngitsunni aamma pisiassaapput imatut akisoorsuunngillat, akeq taanna eqqarsaatigigaanni soorlu inuunermi akeqarsinnaaneq taanna eqqarsaatigissaani akikitsunnguupput taamaattut. Qaqortumik suleqatitit aamma oqaaqqissaarnissaminnut aamma periarfissinneqarnikuummat taakku takusaqarfigilaassavagut. Tassami Qaqortumi qatserisartut 31-aapput. Ukiullu 30 sinnerlugit qatserisartutut suliffeqartoq Qaqortumi qatserutaasuimmut ornillugu ikuallattoqalissagaluarpat qanoq iliortoqassanersoq paasiniaaffigaarput. Aajuku tankvognivut. Tassa piareersimaqqissaarput. Qaqortumi qatserisartut ikuallattoqalissagaluarpat piareersimapput. Ikuallattoqalissagaluarpat nammineq angerlarsimaffimmi aamma sillimanissaq pingaaruteqarpoq. Sillimaniarneq pingaartorujussuuvoq. Soorlu Eivind Krantzit nivingarpata, naneruuteqarpatalu taava qavisaatissamaatitaqartariaqarpoq. Assersuutigalugu makkua igalaanut qillersaanermut atortakkat imaariarlugu imermik immerlugu sillimatigineqarsinnaavoq. Imaluunniit sodavand puukua imermik imaqartillugu aalateriaananngorlugu serpartaatigissallugu. Imaluunniit allatut panninnguanik aamma peqarteqarsinnaallugu. Aajuku tassa qatserussuagut. Juulleriartornerani naneruutinik ikumatitsineq annerulertarpoq. Taamaattumik ikuallattoqarnissaanut periarfissaq anginerusarluni. Kisianni aamma ajoraluartumik taamaateqartarpoq taannalu eqqumaffissaavoq. Tassami angerlarsimaffinni tamani aamma suliffeqarfinni. Naneruutimaarnerit makkua pisaramik taavalu aamma juulli pialuutaa atilerneqartaramik. Taamaakkami eqqumaffiginerusariaqarpoq taanna juulleriartornera aap. Piilersuup iluani. Kommune Kujallermi sillimaniarnermi pisortap tulliata qalunaq atorlugu ikuallattoqassagaluarpat ima siunnersuivoq. Soorlu qalunermut uutaleerlutit illit angerlarsimaffinni ikimmaateriataassappat. Taava aamma pingaartorujussuuvoq uippallernaveersaaginnassuutit. Tassani igamatia atorsinnaavat brandtæppemik peqanngikkivit. Igamatia atorsinnaavat igarmatissallugu. Kisianni uani eqqumaffissaq tassaavoq uusanngilatit. Allarimmilluunniit assiaqutilerlutit igamatia tigisinnaavat, taava igartaani ikuallalersimasoq matullugu. Taavalu periarfissaqarivit qamillugu, taavalu illuarlugu, saneraani illuarsinnaappat. Kisianni illuassanngilat uippalleqqisumik, illuassavut peqqissaartumik illuassagikki. Allatulli periarfissaqanngikkivit, illup ilui tamarmik isersimasut aneqqusariaqassavatit silamut. Taava qatseriartunut kalerriillusi. Soorlu uagut Kujataani maani 113 atugareerparput kalerriinermi. Ikuallattoqassagaluarpallu sillimaniarneq pillugu iliuuseqartoqarnissaa kaammattuutigaa. Angerlarsimaffimmi ikuallattoorteqartillugu pingaaruteqartorujussuuvoq, annikikkaluarpat qatseritaasumimmut saaffiginninnissaq, ilisimatitsissutigilaarnissaa. Ikuallanneq soorlu siammarsimasinnaammat arlaatigut. Tamakku pingaaruteqarpoq qatseriartoqarfiit saaffigisarnissaat. Piareersimaannavippugut, aappi. Naggataatigut Ortujunaaraq Kielsen ima kissaasivoq. Ja, innuttaasut tamassi nunatsinni juullisaarluarnissassinnik kissaappassi mianersortumillu juulli atornissaa kissaatigalugu. Angerlarsimatilluni ikuallattoqalissagaluarpat, Jensi, pingaarnertut iliuusissaq qanoq illit siunnersuutigisinnaaviuk? Tassa pingaarnerpaaq taanna uippallinnginnissaq. Tassa taanna aamma ilinniagassaasarpoq, soorunami aamma inuit ataasiakkaat periuserisartagaat, pissuserisartagaallu aamma allarujussuusarpoq. Kisianni nalunngilarput soorlu ikuallanneq aallartinneraninngaanniit annikikkaluartorluni tupanneq taanna pinaveersaartikkutsigu taava eqqissisimasumik suleriarneq aallartikkutsigu, nammineerluta uani aalajangertussaavarput uagut imminnut illersorluta ilumut arlaatigut iliuuseqarfigisinnaaneripput. Iliuuseqarfigisinnaanngikkutsiguli taava tassa ini taanna qimattariaqartassavarput. Matut igalaallu taakkua matunissaat pingaartutut aamma isigalugit. Taavalu aamma eqqaaniissinnaasut inoqarsimappat taakkua kalerrinneqarnissaat aamma pingaaruteqarlutik. Taava tassa tassani qatserisartut kalerrinneqarnissaat tassa pingaaruteqartorujussuartut tassa inissittarpoq. Ikuallattup sukkasoorujussuarmik siaruakkiartornissaa taanna pinngitsuunngiulluni aallartittussaagami. Tassa taanna pingaarnerpaajuvoq ini qimallugu igalaat matullu matunissaat silaannarmik tuniorartinnginnissaa taanna qulakkeerniarlugu. Aap. Tassa immaqa amerlasuumik sianikuusarput ilaa pappiaqqamik ikitsigaangat ikattaakkanut ilillugu qanoq qinneqummut ingerlapallatsigisarnersoq. Aamma naneruutit ilaa igalaat saaniissinnaasarput. Saagoq ikuallaleriataassagaluarpat aamma inneqummut ingerlalertortannguatsiarmat taamaalisoqartillugu qanoq iliorsinnaavugut? Tassa taakkua ilumoorput uku qanorluunniit inneq aallartereernerata kingorna ineriartornera sukkasoorujussuarmik qummut aallartarnera taanna ilisimaneqarpoq aamma taamatut igalaat eqqaani naneruuteqarsimagaanni taavalu qanorluunniit aamma mianersortumik ungasillinissimatigigaluaraanni nalunartarpoq ilaatigut soorlu suialaarninnguamilluunniit kinguneqartumik igalaat saaguit taakkua kissatsittoorneqarsinnaasarput, taamaalillunilu kissannera taanna naammatsikkaangat ikummaassinnaasarlutik. Taamatut pisoqartillugu naammattoorsigaanni tassa tamakkua makkua siullertut atorneqarsinnaapput, taamaalillugit siaruaannissaraluaq tassa qatserlugu aallartissinnaallutigu. Tassa qamisaaneq, aap, annikillisaaneq, siaruatsiaaliuineq tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aap. Inneq qamikkuminaatilersimagaanni taava qanoq iliortoqassava? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara qamikkuminaatilersimappat tassaniittarporlu una aamma puiunngisaannagassarput nammineerluta uagut illersorluta navianartorsiornissaq taanna pinaveersaarniarlugu. Qanorluunniit tassa eqqarsaatigut tassunga inissereersimasariaqarput. oqarluta naamik uanga saperpara. Qatseriartut una suliarissavaat taava tassa anillannissaq. Iniminngaanniit qimaanissaq. Tassa taanna pingaarnerpaajuvoq igalaat matullugit. Aap. Ikuallannerit assigiinngitsunnguatsiaqaat immaqa ilai allaniit pujuliornerusarput. Taamatut putsumik najussuinnginnissaq eqqarsaatigalugu soorlu aniartupallannermi imaluunniit tassami immaqa pujoq aqqusaarneqartussaassammat illersorniarluni qanoq iliortoqarsinnaava putsumik najussuinerusaassagaanni? Tassa taanna siullermik pingaartorujussuuvoq tamatta ilisimassallugu uuma putsup pilersinneqarnerata kingunerisaanik assigiinngitsorpassuit akuutissat anersaartorfitta aqqutaanut imatut oqaatigineqartarami massakkut silaannarsuarput najussugarput. Putsup kuliltimik taaneqartartoq tassa taanna 300-riaammik anersaartorfiit aqqutaanut nippussornerusarpoq. Taamaalillunilu taanna ila annertunera anersaartorfiit aqqutaat putsumik sunnerneqarsimappata taava tassa illersorniarluta tassa qimaanissaq taanna pingaaruteqartorujussuulluni kisianni aamma aqqutaani putsumik aqqusaagassaqarsimagaanni pinngitsoorani aqqusaartussaasimallugu taava imminut illersorluni arlaanni allarummilluunniit masatseriarlugu kiin uunga illersuutigalugu najussunnginnissaa taanna pinaveersaarniarlugu taava aniartuutigaluni tassa taamatut aamma illersortoqarsinnaavoq. Tassa kalerrisaarisoqartariaqalersimappat kalerrisaarutip ilissinnut apuunneraniit soorlu assersuutigalugu maani Nuummi qatserisartut. Qanoq pilertortigisumik kalerrisaariffimmut apuussinnaavisi? Tassa soorunami aamma una Nuuk assersuutigereerakku, annertoorujussuuvoq taavalu apeqqutaaginnarpoq sumi ikuallanneq pinersoq. Kisianni tassa uani oqaatigisarparput siggartaat arlaatigut kalerrisaarneqarnerta aallartinneraninngaanniit pinngitsoorata qatserutaasivimminngaanniit biilersuit aallareersimajussapput 5 minut qaangerpallaarnagit. Uanili tassa qatserisartugut aamma Nuummi angerlarsimaffeqarsinnaapput ilaa aamma Qinngorpummi taamatut. Ornigussinnaanerit ilaatigut biilit apeqqutaasartorujussuupput qanoq aqqusineq qanoq biileqartiginersoq nalunngilarput aamma taanna ajornartorsiutaakkajuttarpoq. Kisianni tassa taanna anguniartarparput 5 minut qaangerpallaannginnissaa qatserutaasivimminngaanniit aallarnissaq. Taamaalilluni kalerrisaarani aallartereernerata kingorna minutsit arfineq-pingasut qulit missaanni kajuttarpoq ajutoorfimmut apuunnissatsinnut. Aap. Taava apuunnermi najuuttuniit suut pingaarnertut ilissi paaserusuttarpisigit? Taamatut ajutoorfimmi aqutsisutut inissisimasuulluni tassa taanna pingaaruteqartorujussuaq paasissutissat sukumiisut pissarsiarinissaat. Ilaatigut tassa angerlarsimaffinninngaanniit aallarannguamik tassa eqqarsaatigilereertarpakka suna qanormitaava tikitassarippa imaluunniit oqarasuaatikkut 113 sianernikoq oqaluttuai tassa taakkuusarput siullertut paasissutissat pingaarutilerujussuit tunniunneqartartut. Kisianni aamma apuunnitsinni pingaaruteqartartorujussuuvoq inoqarnissaa arlaatigut ikuallattup qanoq annertussusaa soorunami apeqqutaalluni aamma oqaluttuunneqarsinnaagatta pikani inoqarpoq. Taava taamaalilluta pujorsiortugut isertinnissaanut oqarfigisinnaasaratsigu inummik annaassiniarneq ingerlaannaq aallartissaaq inuk pikaniippoq. Taava taamaalilluta piffissarujussuuvoq atornatigut allamik ujaasineq taava ingerlaannaq annaassiniarneq aallartissinnaagatsigu. Assigiinngitsorpassuupput paasissutissarpassuit imaassinnaavoq aamma immikkut navianaatillit. Imaassinnaavoq kasseqartoq. Uagut qatserisartoq qasseriartutsinnut aamma ulorianaatitut taasinnaasakka qaartoraluarpata taava suli inuit arlallit annaasinnaasagut tikissinnaasaratsigit. Taamaattumik tassa tamakku assigiinngitsut paasissutissat tigoqqarusuttarpagut innuttagut sulillugit aallartitsinnagit. Aap. Neriunniarta taama ajortigisumik pisoqassanngitsoq. Kisianni juullikkunni illit Upalungaarsimasunut ilaassamaarpit? Tassa uani ajutoorfimmi aqutsisuusugut pingasuuvugut, taava tassa agguataartarpagut, vagtiuffigisartakkagut, tassa vagteqartarpoq, taavalu parvagteqartarpoq, taavalu Frederik. Juullimi uanga parvagtiusussaavunga, alla vagtiusussaavoq. Taamaalilluta isaaseerlugu vagtiussaanga, taamaattumik aamma annertuumik pisoqartillugu pisariaqartinneqartarami parvagti aggersarneqarnissaa taamaalillungalu aamma peqataariataarsinnaasarlugu tassa vagtiussaanga. Aap. Sulilluakuttoorniarisi. Qujanarujussuaq. Taamaalillugu tassa Illeq unnuk manna naammassinialissavarput. Arsaatulerituut malinnaalluarnissaanik kissaatikuttoorpugut, aamma takussavarput kia eqqoriagai eqquukkumaarnersut. Assammik arsartartuutigut angutit aallaleqisut nunanut allanut taakku iluatsitsilluarnissaannut aamma kissaaterujussuarpagut. Aamma qatserisartuninngaanniit Qaqortumiit maanilu aamma najuuttup Jens Dahlip ikuallattoqannginnissaa pillugu siunnersuutaat neriuppunga aamma tusarluarneqarsimajumaartut. Illeq sisamanngorpat toqqaannartumik aamma aallakaatinneqartussaavoq unnukkut arfineq-pingasut-qeqqa, unnussiorluarisi. Air Greenlandip timmisartorsua nutaarsuaq Tuukaq Frankrigimiit ippassaq timmerngaarluni Kangerlussuarmut persuarsiornaqisumik mippoq. Timmerngaarnerani peqataavugut tamannalu unnummut aamma sammissallutigit. Juullingajalerpoq, juullilerneranilu aamma ilisarnaataasarpoq tussiaqattaartarneq. Tussiaqattaartarneq pillugu Maniitsumut attaveqarumaarpugut. Uku atisat takusinnaasagut aamma suliaapput annertuut. Atisaliortarneq pillugu aammattaaq sammisaqarumaarpugut. Illeq arnaannarnik studiami pulaartoqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanilu pulaartutsinnut tikilluaqqorusuppakka Air Greenlandip siulersuisuani siulittaasoq Bodil Maria Damgaard. Kiisalu Saqisuni aqutsisoq. Taama taasinnaavakkit, ilaa, Mette Steenholdt. Pilluaritsi. Aajuna isigisinnaavarput timmisartorujussuaq. Ja. Qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq. Misigisaq immikkuullarissuuvoq. Nuanneq. Pilluammertaqattaarpugut ippassaq aamma pissangaammertaqattaarluta. Suu. Mette, Kangerlussuarmikkassi qanoq misigisimavit? Soorunalimi ima killitsinnarpoq, kisianni aamma tulluusimaarneq aamma misigisimavarput. Vara. Aap. Bodil Maria, tassa Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasuuvutit. Una Tuukaq nutaaq tassa aamma pisiariniarnera allatullu suliangaatsiarsimassooq? Suu, aqqutaa takunikuuvoq. Ukiuni arfineq-marlungajanni siulersuisuni ilaanikuuvunga. Aallaqqaammulli nalunnginnikuuarput ilaa Norsaq arlaatigut taarserneqartussaasoq. Tassa eqqartullattaartuaannartarnikuuarput, misissuinerit, naatsorsuinerit, eqqartueqatigiinnerit amerlasoorujussuit aqqusaarnikuuagut, uagutsinnut timmisartoq naleqqulluinnartoq ujartorlugu. Tassa piviusunngortikkiartuaarnera qanoq issimava? Tassa ulluinnarni ila Air Greenlandimi sulisuunnginnatta kisianni siulersuisuulluta saneraani malinnaaffigisimavarput. Taavalu soorlu ukua aalajangigassat annertuut aalajangerneqartussaagaangamik aalajangeeqataasarsimalluta imaluunniit aalajangiisartuusimalluta. Piviusunngoriartornera pissanganarsimavoq aamma 2019-imi tassa timmisartorsuarmi tassunga qanilliartuaarsimagatta. Taava coronaqarnikuuvoq, pissanganartorsiortarnikuuvoq qanoq arlaleriarluta atsiornissatta tungaanut. Taava atsioreeratta tassanngaanniit tassa suliaq ingerlarujoorsimavoq. Tassa Toulouseliarpusi Frankrigimut. Timmisartorsuaq takullugu qanoq ippa? Nuannerpoq, aallaqqaammut eqqarsarpunga assaa Norsarmut assingungaarami. Tassa silataani isigalugu ila pajaartuugamik. Kisianni timmisartorsuaq nutaaq Tuukkaq iserlugu, aammalu ilaaffigalugu malunnaateqartorujussuuvoq assigiinngissutaanni. Soorlu iserlugu iluani ilusilersornera allarujussuuvoq, aamma misigisaq allaavoq ilaaffigalugu. Soorlu qanoq? Soorlu angerpasinneruvoq iserlugu. Taavalu kusassarneqarnera assorsuaq torrallataalluni. Taavalu aamma ilaaffigalugu nipikinnereersuulluni. Miiti, saqisummi ilissi iserfigeqqaarassi qanoq misigisimanarpa? Uanga allatulaaq. Takoqqaarakku timmisartorsuaq soorunalimi tassami. Ja, kusanarnermummi ila imaalaarpunga, wow. Kisianni eqqarsarlunga aamma soorlu mikinerulaartoq. Taamaammat allaanerulaartoq. Ja. Taava aamma iserfigalugu, ai, soorlu mikinerulaartoq. Kisianni pequtai allaanerugamik, suna tamaat allaanerulaarami taamatut uannut misiginalaarpoq. Kisianni pequtai nutaat, soorlu biili nutaaq iserfigalugu. Ja. Sipaa, nuanneqaaq assut, iserfigalugu taamatut. Saqisuullusi, arlaatigut oqaluuserivisi? Ja, soorunalimi, ulluinnarni ila kiffartuussinermut taava sillimaniarnissamut atortussakuit nutaajugamik. Aamma tamaasa attoqqaarlugit misissuilluta, taakku eqqartortorujussuuvagut. Qanoruna, ajunngitsiginersut, nutaajusut, ajoquteqanngitsut, nuannaarsuataarpagut taakku misissoqattaarlugit. Kalassinalaarpa? Ja, ja, ila naamma kalassilaarpunga. Ingammik ima, suli soorunalimi ila aaqqissugassaalaaramik assigiinngitsukujuit. Soorlu ima, Zulusimanngaanniit qangattareerluta. Taava una, qanormaanna, qiteqqutsineqqussissutip, ila qamikkaangami Norsami nipeqartarami. Ja. Taava uani nutaajunermut taanna suli ikkunneqarsimannginnamiippa. Nå, okay. Taava issiarusaarluta eqqarsarput qaqugumittaavaana. Sunaaffa qamereersoq. Nå, okay. Kalasseqattaalaarpugut assigiinngitsunik illaqattaalaarluta, nuanneqaaq aamma taamatut misigisaqarluni. Yes. Uterfigeqqiliverparsi. Aap. Timmisartorli ata takusaqarfigissavarput. Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukaq 305-inik ilaasoqarsinnaasoq 700 millionit koruuninillu sinnilaarlugit akeqartoq Airbusimit sananeqarpoq. Timmisartorsuup sananeqalerneraniit naammassinissaata tungaanut assit takusaqarfigilaariartigit. Atia, qanoq pissarsiarivisi? Unammisitsinnikuuvugut. Taavalu nunatsinni siunnersuuteqarusuttut siunnersuuteqarsinnaallutik. Taava inuit aalajangersimasut toqqakkat tallimat aalajangiisuusimapput kikkut ajugaassanersut. Tassami suna atortaarissanera. Taava aamma tassa ilanngutassiaq takuarput qanoq suliarineqarsimanersoq. Kisianni ilinnut apeqqutigilaarusuppara qanoq suliarineqarpa? Rose, uku. Aap. Okay. So, aap, aap, paasivara. Rolls Royce-inik nutaanik, teknologi nutaanerpaaq atorlugu, sulianik motooreqarpoq. Tassa aamma taakkua motoorit immikkut toqqarneqarsinnaasaramik. Taava uagut piujuartitsineq qitiutillugu taakku toqqarsimavagut. Orsussamik annikinnermik atuisarnera, taavalu aamma nipikinnerunerat aallaavigalugu taakku toqqarsimavagut. Tassa imaappoq Air Greenlandi, Rolls Royce, Airbusilu suleqatigiillutik pilersissimavaat taanna timmisartoq. Okay. Taavalu Frankrigimi suliarineqartarluni? Tassa Toulousemi Airbus fabrikkiani Frankrigimi suliarineqarsimavoq. Taava Air Greenlandimi sulisunit orninneqallattaarluni ilaalu, ilaatigullu aamma internettikkut ataatsimiittarlutik pisarsimapput. Taanna aamma nuannersorujussuarmi misigisaqarfigivarput, Frankrigimiikkatta, Airbusermiut, Rolls Roycermiullu nersualaarinnittorujussuugamik Air Greenlandimi sulisunut suleqatigiissimaneranut. Taamatut imminut ataqqillutik naligiittutut illutik suleqatigiissimanerat taanna oqaasertaleramikku. Taannartaa assorujussuaq nuannerpoq tusaallugu. Ilami Rolls Royce 50.000 sinnerlugu sulisoqarpoq, Airbus 130.000 sinnerlugu sulisoqarpoq, taavalu Air Greenlandimi 600 missaani sulisoqarluni. Ja. Taamatut piginnaasanik, qanoq malinnaasinnaanerat tunniussassaqarlutillu suleqatigut sulisugut taanna assorsuaq tulluusimaarutigaara. Timmisartuliorfiup Airbusip timmisartoq nutaarluinnaq A330 neo Toulousemi Frankrigimiittumi Air Greenlandimut persuarsiornartumik marlunngormat tunniuppaa. Pisut eqikkarlugit takusaqarfigilaariartigit. And that one word is timmisartorsuartaaqaagut. Timmisartorsuuttuukka pisortatigoortumik Airbusimit Air Greenlandimut tunniunneqarmat Air Greenlandip siulersuisuani siulittaasoq Bodil Maria Damgaard tulluusimaaqaluni taama oqaaseqarpoq. Tuukkaq Airbusimit sananeqarpoq. Mannami suliffeqarfissuaq katillugit 25.000-inik sulisoqarpoq. Ja, massakkut hangarersuarmiippugut, hangarimi angalaarnitsinni takusinnaavoq aajuna Airbusip suliaasa ilaat. Takuneqarsinnaavoq timmisartut ilamernga sului taakani ikkussorneqarput. Taava ingerlaqqikkutta suliarineqarnerani aamma aajuna takusinnaasarput. Timmisartorsuup qigaata tungaanut suliarineqartussaq. Tassa katiterneqarnerani maani kittaartumik suliarineqartarput. Tuukkallu tunniunneqarneranut atatillugu sulisut uku immikkut assiliseqataapput. Taakkuuppummi nunatsinniit Danmarkimullu angallassinermi sullissisussaasut. Marlunngornermi unnukkut tunniussisoqareersorlu aqaguani Tuukkaq siullerpaamik nunatsinnukarpoq. Una ilisarnartupilussuuvoq. Tikilluaritsi. Qujanaq. Nunatsinni katersuup ingerlaarnissatsinni. Air Greenlandillu timmisartorsuata pisortatigoortumik tunniunneqarnissaanut atatillugu unammisitsisoqarmat Ilulissaneersut marluk makitaapput. Tamannalu makitaasimasumut Ellen Andersenimut ulloq nuannersumik misigisaqarfiuvoq. Toqqagaara aamma imatut misigisimavara innuttaasut sinnerlugit, immaqa peqataatitaavugut ilaa aamma innuttaasut sinnerlugit, ikaarnerani siullerpaamik peqataassuugut. Taannartaa innuttaasunik aamma periarfissiinera, pisortaannaanngitsut, torragivara. Misigisakka nuannertorujuupput naak programmerput sakkortulaarsinnaagaluartoq sinnakilluta pisaqattaaratta uku ullut tulleriit. Kisianni nuanneq. Aamma qanoq maannarnera pissarsiaqarfigaara nuannerpoq. Air Greenlandimittaat sulisut aamma taamatulli misigisaqarput. Assorsuaq, tulluusimaarnaqaaq. Tassa killitsiusappungaluunniit taamatut peqataagama. Aamma aaqqissuussaa taanna, torrallataanermik. Timmisartorsuaq 305-inik ilaasoqarsinnaasoq nutaarluinnarnik ullutsinnut naleqquttunik atortorissaaruteqarpoq. Timmisartorsuullu naalagaata Steen Andersenip timmisartorsuaq nutaarluinnaq aamma suliffigilertussaavaa. Immaqa nutaajunera malunnarpoq. Taavalu aamma motorit, nutaajunera aamma malunnarpoq nipikinnerullunilu. Alutornarput, nutaamik taamatut aamma timmeqqilerluni. Timmisartorsuaq nutaarluinnaq inuiaqatigiit pigisaattut isigineqartoq siunissami iluaqutaallualernissaa qularutigineqanngilaq. Pigisarivarput, tulluusimaarutissarivarput, aammalu inuiannguit taama ikitsigigaluarluta, taamatut annertuunik aningaasaliisinnaallutalu pigisaqarsinnaagatta tulluusimaarutissaqarpoq. Timmisartorsuaq Frankrigimiit nunatsinnut toqqaannartumik aallarpoq. Akunnerillu tallimat sinnerlugit ingerlaareerlugit. Nunatsinniittut tamassi timmisartorsuartaarnitsiuni tamassi pilluangaaritsi qilanaaqaanngut ilaasorinissassinnut. Maniitsumiit tussiaqattaartartunik takusaqalaariarta. Ullut juullimut qiimasulersarfigut qilanaarluta nallerpagut. Erinarsoqatigiit Jens Gustav Ilanilu Maniitsumiittuusut ullumikkut tamakku qaangamik arfiniliullutik erinarsoqatigiittarput. Ullut Guutip uatsinnut tunniutai qaamasormiuleqqulluta. Illuaat uagutsinnut tunniutaa uummatitsinnut toqqortigut. Maniitsup illoqarfiani nalliuttorsiortoqartillugu arlaannilluunniit ataatsimoortitsisumik aaqqissuisoqartillugu erinarsoqatigiit Maniitsormiunit nuannarineqaqisumik tusarnaartitsiuartuupput. Uummatit ammaruk ussiaannarlutik pilluammik tunissammatik. Erinarsoqatigiittartut naatsumik ilisariteriarutsigit saamiata tungaaniit aallartilluta Jens Gustav Livesen, sanilerivaa Nuka Tønnesen, ingerlaqqeriarutta sanianiippoq Sommer Tønnesen, ulluinnarni aataannguaq. Taassuma sanileraa Vivi Berthelsen, uanilu Vivip uini Tyge Berthelsen sanileraa. Kunngi naalannangaartoq qilammiusoq tasiortigut illimimut. Halleluja, tasaani tipaatsulluta. Juullissiutinik immiussinitsinni ilaanngitsoortumik ilagisaqartarput. Peter Josefsen nalinginnaasumik aamma erinarsoqataasaraluarpoq. juullerpalaartunik atuinerata saniatigut aamma poorskipalaartunik atuinerat KNR-ip nittartagaatigut YouTubekkulluunniit isiginnaarneqarsinnaapput. Ussiannaq tassani tipatsulluta juulli eqqissinaqqullugu. Maniitsumut maanna attaveqarfigaarput Jens Gustav Livesen. Hallo. Nipeqarputit, ilaa? Aap, torrak. Tusaasinnaavisigit? Yes, tusaasinnaavarsi. Jens Gustav, ilanilu, qanga pilersippisigik? Tassa ukiut qulit tungaanut massakkut ingerlavugut. Soqutigineqarluarpoq. Suu, taamatut oqarsinnaavugut, Facebookimi quppernerput qiviarutsigu nunarsuarminngaanniit, nunarsuarmi tamalaaninngaanniit malinnaaffigineqarpugut, ingammik naggueqatitsinninngaanniit Alaskami Canadaminngaanniillu malinnaaserpassuaqartut nalunngilarput. Tulluusimaarnarsimassooq? Ilaana. Aamma nuanneqaaq. Ja. Jens Gustav, qanga erinarsoqatigiinni aqutsisuusalerpit? Tassa oqaatigereerikkattut, ukiut qulit matuma siorna aallartippugut, uanga aalajangersimasumik ingerlatarinngilara kisianni isumaqatigiilluta ilakkalu anna aallartinnikuuarput. Maniitsormiunit qanoq soqutigineqartigivisi? Ulluinnarni Maniitsormiut atorluartupilussuuaatigut, nalliuttorsiornerni imaluunniit ullorsiornerni allatigulluunniit pisariaqartitsigaangamik saaffiginnittuartarput maani illoqarfitsinni. Soorlu inivinnarnut erinarsoriartarpisi immaqaluunniit? Naa, assigiinngitsupilorujussuupput, suliffeqarfiit, peqatigiiffiit, aamma inuit, tassa taakkuunerupput. Juullilerpoq, tassa erinarsoqatigiinni takornartaaneq ajorpoq. Erinarsoqattaartarneq juullikkut nalaani. Ilissimi? Tassa aamma nalinginnaasumik juulleriartornera uagutsinnut aamma ulapaaffiusarpoq. Assigiinngitsunik pisoqartarami soorlu nunaqarfinninngaanniit qaaqqusisoqartarpoq. Aamma suliffeqarfiit, peqatigiiffiit juullerpalaartitsinermi ingerlatsiniaraangamik saaffiginnittarput. Taakkulu saniatigut aamma juulikoncertit uagullu aamma ingerlattagarput ullukinnermi tusarnaartitsineq, taakkua suliarisarpagut juulleriartornerani. Maanna arnanik marlunnik aamma alutornarluinnartunik pulaartoqaqqippugut. Maannakkullu issiaqatikka allaanerupput, tassa Nuuk Quality-mi, naamik, Inuit Quality-mi. Nuuk Couture-mi. Torrak kisianni. Louise, tassa Lynge Berthelsen, Nuuk Couture-minngaanniit. Inuit Quality-minngaanniit Ikiuna Olsen. Louise, imminut ilisaritissinnaavit? Tassa Louise Lynge Berthelsenimik ateqarpunga, Nuummi inunngornikuuvunga, Danmarkimi atuariartornikuuvunga, ilusilersuisutut. Taava maani perornikuuvunga, anaanaga affarmik Amerikkarmiuuvoq, ataataga kalaaliuvoq. Sisamani meeraqarpugut, uigalu. Maani Nuummi pisiniarfeqarpunga, Nuuk Couture-ilu 2010-imi aallartippara. 2013-imilu ilisarnaataa sanaallugu. Una ilusilersuisartutut ilinniarnikuunerarputit, Nuuk Couture qanga ammarnissaanut tassami isumassarsivit? Pisiniarfik? Ja. Tassa 2020-minngaanniit 22 aallartinnerani Sisimiunut nuunnikuugatta. Taava aatsaat tassaninngaanniit uteqqilluta, corona naammassereerluni tassani aallarteqqikkusullunga pisiniarfeqarnissaq. Aap. Sanianiippoq Ikiuna Olsen, imminut ilisaritissinnaavit? Ja. Ikiunamik ateqarpunga, 34-liivippunga. Maani najugaqarpunga, taava Inuit Qualitymi ineriartortitsinermi pisortatut inissisimavunga ukiorpaalunngorpoq massakkut 2016-iminngaanniit. Taava massakkut aamma una ukioq manna paasilertuminngaanniit pisiniarfimmi aqutsisut paarlattaavunga. Ja, taava, Inuit Quality qangami aallartittoq? 2013-imi ammarpoq, aallartippoq. Imaluunniit 2012-imi, tassami atsioqatigiinneq aallartippoq, taava 2013-imi atisat siulliit taavalu pisiniarfik ammarluni. Aap. Tassa oqaatigisinnaavarput uku atisaatisi arnarlu angiterlu isigigitsigit. Suliarisartakkasi assigiinngingaatsiarput. Louisa, illit qanoruna atisaliarisartakkatit suunerippat? Arnanut. Arnanuinnaq sanasarpunga. Taavalu kusanassagutta soorlu nalliukkutta juullip tungaanut. Ja. Kisianni aamma ulluinnarni soorunami aamma atorsinnaasut, kusanarusukkutta soorunami. Aajuna soorlu tungujortoq atequt nutaaq. Amerlanerit juullinut pisiarisarpaat, kisianni uanga soorlu ulluinnarni atortarpakka, nuannarisakka. Qanoq arnarpalaartunik atortarlunga nuannarisupilussuugakku. Tassa ilisarnaatigivat aamma aana aterpat una, qanoq taassavara, kittat, ila taamatut. Suu. Qanoq isumassarsiarfiginikuuiuk una kittat? Tassa 2013-imi aallartikkakkit, tassani isumaqarpunga inuusuttut nalugamiuk sanaannissaat. Taamaalluni puigornartupilussuugamik, ila kulturerput una tunngasoq. Taamaammat sanarusullunga mutinnerutut sanallugu, ulluinnarni atorsinnaasoq. Soqutigineqarpat uku atisaliarisartakkatit? Ilaanerujussuaq. Soorlu nunarput tamakkerlugu immaqaluunniit. Ia. Isumaqarpunga taamatut aamma nunarsuarmi aamma nassiussisarpunga. Eqqaamanngilara immaqa 2018-imi Ungarinimut aamma kjolinik nassiuppunga. Okay. Canadamiinnikuuvugut, Amerikamiinnikuuvugut. Aamma Ikiunalu angalaqatigiinnikuuvugut Beijingimut, Kinamut. Qangami? 18-imi. 18-imi. Aamma tassani saqqummerlutalu. Atini takutitsivugut. Okay. Ikiuna Inuit Quality aamma isigigitsigit ilissi Nuuk Coutureminngaanniit allaanerussaaq suliaqartarpusi. Ia. Suunuku ilissi suliarisarisi? Uagut siammasinnerusoq eqqarsaatigalugu sanasarparput soorlu inersimasut arnat angutit, taavalu aamma meeqqanut aamma sanasarpugut. Una immaqa inuit amerlanerit eqqorniarlugit sananiartarpagut. Taavalu amerlasuut unisexiusarlutik soorlu arnat angullu atorsinnaasat, arnanut angutinullu atorneqarsinnaasut. Soqutigineqarluarpisi? Assut, ila, tassa massakkut maaniippunga piginnittut sinnerlugit aallartitsinikut Dorthea Rygaard Hanne Christiansenilu. Taava tassa taakkua aallartitsimmata aallartikkamikku ingerlaannaavik soqutigineqarujussuarnikuuvoq. Taavalu una pinerullugu taamani takussaavallaartoqanngilaq kalaallit sanaavannik silamiissutinik sanaanik. Taamaammat taanna siunertaanerunikuuvoq silamiissutinerusunik sananissaat. Taava kisianni soqutigineqangaarmat nuannarineqarsuarluni una logoliaat. Soorlu assersuutigalugu ilisarineqarniassagamik Tuiluaqqamut logortinaqittinnikuuaat taamani. Taava Ilikkarneqarneruniassammat. Taava nuannarineqangaarmat massakkumut suli tuniniartarparput. Taavalu taanna logo assigiinngitsunut, atisanut assigiinngitsuliaralugu massakkumut sanasarlutigu. Taavalu amerliartuinnaavillutik sanasartakkagut. Ineriartuinnaavilluta. Ilissimi aamma oqaatigaa soorlu Ungarnimi nassiusinikuulluni. Ilissimi soqutigineqarluarpisi nunatsinni, nunatta avataani? Pisiniarfiit nunatsinni aamma pisisartut amerlapput. Inuit sisartut, 15 sinnilaanngikkunigit pisiniarfiit nunatsinni pisisarput. Taavalu nunarsuarmi aamma assigiinngitsunik nassiusseriataartarpugut webshoppeqaratta. Tassa qaammatit tamaasa nunani allaninngaanniit pisisoqartarpugut. Assigiinngillat suminngaanniit. Oqaatigineqarsinnaavoq immaqa kalaallit soqutigisaat eqqorluarsimavarsi. Ja, ilaana, taamaappasippoq. Illit taava immaqa arnat soqutigisaat eqqorluarsimarpasippat? Ja. Meeqqanullu ilaatigut kjoleliortarpunga meeqqanut. Ja. Taava kisianni aamma massakkut pisiniarfera imaat aamma webshoppeqarpugut kisianni aamma atisat meqqit allat. Ullut tamaasa aamma pisiniarfimmiittarama. Taamaammat pisiniarfik tamaat immersorsinnaanngilara Nuuk Coutureinnarnik. Ja, -narnik. Taamaammat aamma meqqinik allanik peqarpunga. Nuuk Couture aamma nalunngilara qipipuinik assigisaanillu nutaaliorputit, ilaa. Tassa ullut tamaasa taamatut eqqarsartarama nutaaliorniarlunga, aamma nammineq, qanoq, vokse som person. Inuttut aamma ineriartorusullunga. Piffissaq qanoq atortarpit taamatut nutaaleerusullutit? Aallartikkuma ukiup affaa minnerpaamik ingerlasarpoq tikinnissannut tungaanut. Soorlu immineq qarasat ingerlaarujoortarpoq, kjolinit titartaallutit assigisaallu. Tassa naqqaninngaanniit suut tamarmik? Naqqaninngaanniit annoraaminnut tungaanut, qalipaat tungaanut soorlu tamaat. Tassa qarasat ingerlaarujoortarsimassaaq. Aappi. Ilissimi ineriartornissaq tassa tuniniagakkasi ineriartornissaa qanoq pingaartitsigisarpisi? Ja, tassa ineriartortuarpugut. Aamma ineriartornerput sukkasaq imaluunniit sukkaqaaq, sukkarsuarpoq 2013-imiit. Taakkuarannguit aallartinnikuusagut massakkut amerlasoorujunngornikuupput tuniniartakkagut. Nuuk Couturelu assigiinngissutigeqqissaangarput aamma unaavoq designeriuvoq, uagut designeriunngilagut. Kisiannili uagut atisanut soqutiginninnerput malillugu atisaliortartuulluta. Taavalu atisaarniarfimmiilluta ukiorpassuit taamaammat inuit qanoq atilersorusunnersut ilisimallutigit taavalu aamma atisat suut piumaneqarnersut. Taavalu aamma taassuma saniatigut piginnittut pilersippaat pissutigalugu nunarput aamma nunatsinni kalaallit namminneq meqqiuteqarniassagatta. Taamatut tulluusimaarutissatsinnik taavalu ineriartortuarsinnaasumik. Aap. Uterfigeqqissavarsi. Atisaliortarneq sammivarput. Tassa aamma atisaliornermut aamma ilaavoq annoraaliornermik. Annoraaliorneq. Tassa annoraaliornermik nuannarisalik Qaqortumi angerlarsimaffianut pulaarlugu Mersortoq paasisassarsiorfigaarput. Allapalaakkat soorlu ima ittut. Amminik mersorneq. Meter uanga 18 ajornagit. Annoraaliorneq. Tassa 40-nik ukiullip Sofia Rosa Jakobsenip suliarisartagai. Siullermik sanasaleqqaarama sivisoorujussuarmik eqqarsaatit ilaanni imannak initsikkit qanoq ilitsoq. Sofia Rosa ukiut qulit matuma siorna naartulluni katittussanngorami kalaalsoorniarluni aalajangerpoq. Siullerpaamik annoraaliorneq tassani misilippaa. Perorsaatit naammatsilerama naartillugu nukarleq. Taava ulloq taanna katittussaalluta. Ukiut qulit matuma siorna. Taava tassa kalaallisoorusukkama anaana oqaraluarpoq naamik naartugavit pisariikkiloqaaq. Uteriisaannam. Taava tassa seeqqinik suliarivai, taava uanga anneraa aatsaat siullerpaamik misilikkakka. Taamani ullut pingasut immaqa ullut sisamat suliarivara ulloq naangajittarliu tassa siullerpaaq taanna. Siullermik mersortaleqqaarama sukangatikuluortarakku ilaanni equngarujoortoq. Uinilu ernituaqaramik taanna aamma marlunnik annoraaliussimavaa. Kisianni angut anneravit taakkua. Soorlu pinerpoq qamuuna innimigistuup misiginikuugami sivisuumik. Eqqarsaatigisarlunga naamik qanoq ernituaqarluni sanitsinngilaq. Taava tassa ukiut ingerlapput. Ukiut kingulliit apersortilermat. Eqqarsaatinnga naamik qanoq ernituaraluni sanaatitsinngilaq. Taava tassa sanaappara qujagisaq anneraavani. Sofia Rosap ukioq manna juunip qaammataani annoraat sisamat naammassivai. Tuiliisartuut imaluunniit qangarpalaajusatsitut isikkili. Annoraaliarsartakkani ilai isiginnaartilaarpai. Taava nukarleq oqarama aamma imminut pitaarusulluni nerikinaalaarsimagakku una ila nukeqajaaraq tassami. Eqqarsaatiginnginnakku unartaa. Taava una aamma tassa sanavara. Taanna angajummi aamma pivaa. Imaattoq nasartaa isimmanni angineritikkusukkaluarakku kisianni taamaammat oqarpunga taamaalillugu. Taava formeqarniitsumik aamma tunuatigut. Imaattulerlugu. Taava una tungujortoq ernera apersortilermat Upernavimmiilluni sanaaq kalaallisuulluni atorpara sinerneqalaarmat. Ukua nuannarivakka aamma taamatut. Taava una ulluinnarsiutigisarpara tukummata. Tassami. Sanarusuummerama sanagama. Taava taakku naammassivik sisamaannguna tallimaanngikkunik. Annoraaliarnissaminnullu eqqarsaateqartut Sofia Rosap ima oqarfigerusuppai. Misiliiniaritsi imminut nangiariinnaraluaraanni paasineq ajoritsigu misilinngikkaanni ilikkariartorunnarnagit. Siulliit soorunami isimmami immaqa uneernarsinnaapput kisianni misileraanngikkaanni paasineq ajornarami taava maani aamma soorlu annoraaliarnermik atuagaqarpoq ila. Misileraasariaannaavoq. Aap, ilanngutassiaq nuannerluinnarpoq. Louise, illit qanga assassortalerpit? Immaqa meeraallungali aallartinnikuuvunga tassani. Nuannarisupilussuugakku taama taamanikkut mersorneq. Aamma titartarneq. Kisianni tassani nalullugu taamatut ateqartoq imaluunniit suliffiusoq ilusilersuneq. Tassa meeraallutit soqutigivat aamma una annoraalereerpoq, illimmi annoraalereertarnikuuit? Aa, ila. Amerlasuunik. Kisianni massakkut unitsinnikuuakka taakkua. Tassa meeraaninninngaanneerpoq soqutiginninnerit taamaalillutit ilinniarfigalugu. Suu. Ja. Illimmi assassortarpit? Naa. Massa tassami ulluinnarniunngitsoq. Kisianni una ataannguaq eqqaagiga meeraallunga klubbertarallarama atisaliulaartarnikuuvunga, qatanngutikka atisaliullugit. Nå. Yes. Assinik takusaqalaasuugut. Tassa Nuuk Kulturiminngaanniit assinik takutitassaqarpugut. Assit uku takulaariaratsigit. Una ajunngilaq, Inuit Quality aallartissiginiartigit. Oqaluttuassartaqarpat? Uku ukua tujuluaqqat tassa pinngortitamut eriaginninnerunissamut oqariartuuteqarluta sanaat. Taava soorlu imaattumik tujuluaqqamik ataatsimik pisisoqarpat, 5 kroner toqqortarparput, pinngortitamut qanoq taasarpaat. Tamakkulerisunut, tamakkulerisunut. Pinngortitamut eriaginnittunut. Imaluunniit qanoq taava? Ja, taava, ja, eriaginnittunut. Suliaqartartunut, ja. Ja. Tunniussassanngortitassat. Okay. Inuit malunnartarpat soqutiginninnerulertartut taamatut pisinissamut? Ilaana. Nuannarineqartaqaaq taamaattut. Aa. Allamik aamma assimik tassa takusassaqarpugut. Ja, aakkua tassa piginnittut, Hanne Christiansen saamerliulluni, Dorthea Rødgaard talerperliulluni. Taakkua tassa inuit pilersitsisui. Aa. Yes, tassa taakku pilersitsisuunnikuupput. Asseq aamma alla. Nå, utoqqatserpunga. Assit marluk kisimi nassiutoorsimavakka. Kisianni aamma asseqarpoq ataaseq. Prinsi, kunngissaq, arpatseq. Inuit quality-tujuluarparujussuit taakkua akornanniittut. Utoqqatserpunga, uangaana ingerlateqqinngitsoorsimagiga. Kisianni tassa taanna takutikkusullugu kunngissaq arpannerani inuit quality-mi taakku tujuluaqarrat. Ja, taamani nuannersuaq. Takugassigit, tupallutalu nuannaarpugut. Nuannersuataarpoq taamatut pilersaarutaanngiveqqissaarpoq taamaattoqarnissaa. Upernaaruna Aarhusimi timersoqatigiiffik, kalaallit ulluinnarni ornittagarigunarpaat Amarok FC. Taakkua tuninikuugatsigit timersuutissaanik tapersersorlutigit. Taava taakkua Royal Runimut ilaallutik atorsimagamikkit. Nuilaavissorpugut imaallaat. Nuann. Taamatut aamma tunniussisarnersi. Qanoq tunniussikulaatigivisi? Tassami immaqa ullut tamaasa ilumoortumik sponsorissarsiortoqartarpoq. Kisianni killeqarpoq. Taavalu aamma eqqartorneqaqqaartarpoq kikkut tunissanerlutigit. Taavalu aamma tapersersorusutagut imaluunniit tassami apeqqutaasarput kikkut, aamma soorunami killeqartarpoq aamma taakku. Ilisarnartupilussuuvoq. Ja. Aamma uagutsinnut ullut tamaangajaat. Tunniussisarpimmi? Ja, nunatsinni ingerlassaguni, aamma soorlu arlaannut meeqqanut tassami velgørende forhold, qanoq, formål, velgørende forhold. Ajunngitsuliortunut. Suu, ingammik meeqqanut. Taakku pingaartippatit. Suu. Aap. Taamatut assersuutigalugu tunniussigaangassi soorlu kikkunnuunerusarpa inuit quality-mik tunisartakkasi? Timersortartuusarput, taavalu aamma assigiinngitsorparujussuusarput, taanna, ja, taavalu aamma tapersersorusunnartut imaluunniit ikiugassatut inissisimasut aamma taakkua tapersersorusuttarpagut soorlu assersuutigalugu, soorlu qanormaa taasara Hjemløse kalaallisut angerlarsimaffeqanngitsut soorlu. Taama tassami. Taamarsuikkaluarpoq kisianni soorlu taamaattut assersuutigiinnarlugu. Eqqaamavara aamma ukrainermiunut. Ja. Ja. Ukrainer soorlu aamma tamakkununnga pisariaqartitsisunut tunniusseriataartarpugut. Aa. Ja. Unnummut sammivarput Air Greenland sammeriaratsigit taava Maniitsumut attaveqarluta taavalu kingullertut aamma atisat sammillugit. Arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut Illeq eqikkagaq takuteqqikkumaarparput, marlunngorpallu aamma Illeq toqqaannartoq takutikkumaarlugu. Marlunngorpat aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi.